Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuv yuav los qhia txog ntawm tus aub uas raws tsiaj qus. Kuv yuav qhia ib yam zuj zus pub rau ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Yog muaj tib zaug tham no ces yuav siv lub sij hawm ntev dhau mus lawm, ces kuj tsis khoom thiab, ces kuv los tham ib qho me ntsis nyob rau ntawm tus aub yuav zoo li cas thiab raws tus tsiaj qus, xws li tus npua, kauv, mos lwj, dais, cov tsiaj no yog cov uas aub yuav raws. Yog li nej yuav tsum ntsia tus aub zoo li cas? Nej yuav tsum ntsia tus aub lub taub hau, yog ib lub taub hau muaj qhib chim loj heev thiab siab tawv siab tuab. Ntsia mus rau lub cev txiaj zam, lub pwg thiab lub pob tw thiab tus ko tw, lub cev ntaj ntsug thoob plaws. Saib tus aub puas yog ntxim, yog ho aub zoo li cas, puas yog tus aub uas yuav raws tiag. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws, thov nej sib cog los nrog kuv kawm txog ntawm tus aub ib zuj zus mus txog qhov kawg saib zoo li cas. Hnub no kuv yuav muab me me coj los piav qhia rau ib tsoom phooj ywg saib sawv daws xwb. Kuv yuav qhia ntau heev los lawm yav tom ntej no rau ib tsoom phooj ywg tau kawm tau saib ua ke. Nej yuav tsum ntsia tus aub kuv qhia ua ntej ntais nyob rau ntawm tus aub lub ntsej muag, mam li qhia ntu zus mus rau qhov kawg. Ib, ntawm no nej yuav tsum ntsia tus aub uas zoo, yuav tsum yog tsag muag siab ntshua, thiab tsag muag yuav tsum tuab npawv, qhov ncauj tuab npawv. Li no kuj yog ib tus aub uas zoo thiab siab tawv heev. Yog tias koj tus aub lossis nej mus ntsia luag tus aub, yog hais tias nws tsag muag tsis siab thiab taws muag tsis tuab, tus aub ntawd siab muag heev. Koj coj mus yuav ua tsis tau hauj lwm rau koj, vim rau qhov tus aub ntawd nws lub siab nyias thiab siab muag heev li, thiab nws muaj hom ceeb ceeb kawg nkaus li. Kuv yuav qhia txog aub tus yeeb yam zoo pub rau ib tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa uas nyiam. Yog li ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, peb los kawm tus aub ua ntej ntawm lub taub hau thiab lub cev ntaj ntsug los txog li no xwb. Lwm lub sij hawm kuv yuav qhia txuas ntxiv mus rau nej txog ntawm aub lub pob ntseg, saib yuav tuaj li cas thiab lub taub hau yuav tshoom zoo li cas thiab yuav loj dav li cas, thiab txog cov hwj txwv yuav zoo li cas thiab raws ntxhiab txias, thiab los txog rau ntawm tus ko tw yuav tuaj li cas, thiab lub nplog pob tw rau tom qab yuav zoo li cas, kuv yuav qhia rau tom ntej no rau nej ib tsoom phooj ywg tau saib sawv daws.